Mae cenhinen yn gynhwysyn allweddol wrth wneud cawl blasus. A mae hynny yn arwen fi at y cyntaf o ddau gwestiwn sydd wedi dod mewn, oddi wrth Eirlis Roberts Jones. Paham bod cennin yn mynd i had rwan pan ddylent fod yn barod i fita? Beth sydd angen i wneud i rwystro hyn? Cawsent i cychwyn o had efallai fis Ebrill. Mae planhigion yn mynd i hadu cyn i hamser priodol pryd maen nhw yn dioddau o stres yn yr amgylchedd, enghraifft prynder dŵr neu eithafon yn y tymheredd. Mae cennin yn byw am 2 flynedd, a maen nhw yn naturiol yn mynd i hadu yn eu hael blwyddyn. A'r ffactor sy'n annog y newid yn y tyfiant yna yw tywydd o'r yn ystod y gia. Maen nhw wedyn yn mynd i hadu y gwanwyn cynlynol. Ond ar ôl cael ei hau ar ddechrau'r gwanwyn, os yw nhw wedyn yn dechrau tyfu mewn tymheredd cymhedrol, ac yna tywydd o'r iawn rhewchyd hyd yn oed yn dod cenol neu diwedd y gwanwyn, mae e'n twycho nhw i feddwl bod y gia wedi cyrraedd. Ac yna, wedi'r tymheredd godi hwyrach ymlaen, mae'r cennin yn ymddwyn fel i bod nhw yn ei hael blwyddyn, a mynd i hadu dros yr haf a'r hydref. A wy'n cofio'n dda, geson ni lawr yn Llanelli fan hyn dywydd o'r gwyntog iawn cenol mis Mai eleni. Tipyn gwath lan yn y gogledd, wy'n siŵr. Dyma beth sy'n weddill o'r cennin nes i hau ym mis Mawrth. A wir i chi, fe nath nifer fynd i hadu fel rhain. A dyma gennin cafodd i hau a'i plannu mas mwy diweddar. A mae rhain i gyd yn tyfu'n iawn. I rwystro nhw rhag mynd i hadu, yr ateb yw plannu nhw mas wedi i dymheredd y dydd aros yn barhaol uwch ben 7 gradd canradd. Ond wrth gwrs, sdim sicrwydd o gwbl gyda'r tywydd yn y gwanwyn. Hefyd, planwch nhw pryd maen nhw'n fach, hynny yw tra'n denau. Mwy tenau na gwelltyn fel hwn. Rheswm arall dros fynd i hadu yw gormod o wrtaith, felly pidwch cyfoethogi y pridd jyst cyn plannu y cennin. Mae'n well wneud hynny os oes angen un tymor yn gynharach, gan ddefnyddio gwrtaith sy'n cynnwys lefel uchel o nitrogen a bach iawn o potasiwm. A'r cwestiwn arall, tomatos yn cael blight erbyn diwedd y tymor bob blwyddyn. Rwyf yn ceisio bod yn lanwaith yn y tŷ gwydyr, rwyf yn defnyddio compost prin mewn potiau i dyfrio efo dŵr glaw, glân o danc a dim ar ei dail. Beth arall allai wneud? Wel, i chi yn wneud rhai pethau yn iawn, mae bod yn lan yn y tŷ gwydyr yn holl bwysig. Diheintio'r tŷ yn dda ar ddechrau'r tymor, y ffram a'r gwydyr a'r llawr a'r potiau hefyd wrth gwrs. Chi'n defnyddio compost o'r siop sydd wedi sterilio yn hytrach na compost gardd o'r domen, ac i chi'n osgoi cael dŵr ar y dail. Ond, i chi'n defnyddio dŵr glaw. Nawr, erbyn yr hydref, mae'r aer tu fas yn llawn spores y ffwng sy'n achosi blight. A mae'r glaw yn golchi canran o'r spores yna mewn i'r dŵr sy'n casglu yn y tanc. Felly, mae'n well defnyddio dŵr o'r tap i ddyfrhau y planhigion tomatos. A dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwestiynau, a gyda jyst dros wythnos i fynd, gai ddymuno i chi ac i bawb arall Nadolig llawen.